munisípiu importante maka tenke inklina ema hotu nia partisipasaun hodi kontribui ba dezempeñu servisu. Deklarasaun ne'e hato'o husi Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Zezuña Maria Ferreira Gomes, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Xefe Kaza Sivíl hateten, dala barak feto sira hasoru impaktu oioin atu partisipa foti desizaun. Maibé iha xefe nafatin enkoraja feto sira atu bele esforsu an hodi partisipa no kompete, tanba lei rasik garante feto nia direitu. Nia hatutan husi feto mak tenke kapasita an, bainhira prontu ona halo promosaun ba feto, tanba feto barak hatudu ona dezempeñu no la lakon ho mane sira. No iha kazu balun feto sira-nia dezempeñu di'ak liu fali mane sira. Iha fatór balun ke afeta, liuliu oinsá feto hetan oportunidade atu partisipa iha foti desizaun. Ne'e tenke iha konfiansa husi superiór sira atu bele envolve feto iha vida polítika, iha vida administrasaun, servisu públiku sira, no konfiansa husi superiór sira, oinsá bele asegura partisipasaun feto nian, la'ós de'it partisipa iha servisu, maibé atu asegura mós oinsá sira bele envolve iha foti desizaun. Ida-ne'e aspetu ida husi governasaun di'ak. Se ita hakarak promove governasaun di'ak, iha prinsípiu importante ida mak partisipasaun. Partisipasaun husi feto, mane, labarik, ferik-katuas, i se ita ko'alia kona-ba promosaun igualdade jéneru, ne'e liga liu ba partisipasaun feto iha servisu, no mós partisipasaun feto atu foti desizaun, nune'e bele kontribui mós ba iha dezempeñu servisu iha instituisaun sira-nian. Emerenciana Pinto, STL News.